Iti daytoy abiyag ko, biyagan agapo iti ngato. Daytoy ti biyagan na muak. Napno iti luwaken ladingit, dagiti taweng ket kasla anino. Ket tilawag ko ket kasla sana sumil na. No awan ti parabur mo, apo. Bagyo ti biyag, sana kamasdan. Amok laeng at di manubot ko. Isu ti tumulong ken manggidalan kaniyak. Kadagiti ladingit ko mapukaw. Manipod iti pusok ta kunana, anak ko di kanto, baybayan kin panawan. No may tiyapo, ket sumre iti kaunggan ti pusok. Amo kapudno ti saona. Napno ken na ananay apudno, addatal na ken rago. Ti apo ti mangted kaniyak, agingga iti agnanayon. Iti tunggalal daw iti panagbiag ko, adu sa lodsod kin panobok ko. Apay dumteng liday ito'y pusok, ngamiti sao misuti talged ko. Uray at dadagiti bagyo, sikat ti mangispal ko. Humay man ti sakit, sikat ti mga gas ko. Humay man ti dakel arigat, sikat ti namay ko. Apo Jesus, sika laeng awan sa bali, itaken iti agnanayon. Bagyo ti biyag, sana kamastaw. Amok laeng at di manupot ko. Isu ti tumulong ken mangidalan kaniyak. Ket dagiti ladinit ko mapukaw. Manipod iti pusok ta kunana, anak ko di kanto, baybayan kin panawan. Napiksa nga layos ti biyag, agpaspas iti dalan. Dagiti ladingit ken problema, kasla awan tital na nga umay. Ngemuray no napno ti luwag, sana ka sumuko, apo. Daiti tenga ti bagyo, sikat ti pagtaleka anapudno.
Dadagiti aldaw nariga ket ti puso ket mabano dagiti plano ti biag ket kasladayo ket dagiti matak ket agluluwa ngiti sao magtalekak kasikatin ang nama ti biag uray kasano kapiksa ti layos iayat mo saan na mabuka no aglayus ti biag sikati bato apagtakderak no aggingine ti lubong iti mamagdalekat Jesus kingka di kapulos bumaybaya di kapulos magpanaw Jesus sikati namnamat itaken iti agnanayo napigsa sa layus ti biag ngem sikaapo ti salaknip ko uray adaririmo keladingit ti pusok at dalek laptaken ka napigsa nga layus ti biag ngemat talina et babaengken ka iti amin na bagyo ti biag ko Jesus sikati man salaknip kaniya napigsa man ti layos ti biag sana ka mabura taadaga apoy ti abay ko Jesus sikati namnamak no agladingi ti puso kenrik na kaslawanen ti namnaman nga malagip ko dagiti sasao iti karim saan pulos agbalik at talekak uray no kasano ti rega ti biag ta sikalata ti pagdagedan apo kari ti Dios saan agkurang pudno kenap iti ayat uray aglabas dagiti tiempo kari ti Dios agtalinaed no agbuteng aking dana umay tiyak amo ti map
Langit ken daga lumabas man gem sa umsan agbaliw agtalekak iti karim apo agnanayon anapudno kariti Dios sa anak kurat pudno kenak no iti ayat uray aglabas dagiti tiempo kariti Dios at talinaed iti biyak ko ikarkararan ko aramidem kadi nga may kari oh Diyos Amin na surat ket naipaay babae ni ti Dios Ket makapatek iti panursuro panangbaligi panakatarima ken panangisuro iti kinalingte ti Biblia ket napatek agia iti panagbiag kapsat ko nasit manget man ti lubong panawen ket saan mo maawatan kulo iti aglawlaw kasta ti kasasaad ti daga kapsat ko amin nga naisurat ti Biblia ket masapol matungpal kastamet ti karina nga inana agtoloy takapsat uray ado lapeda dati Dios Nagipem ti Dios nagkariumay ka anak ko ada kanyak iti inana saan ka agbuteng umabante ka asay genti tiempo ti nana saan nga egtagtagti sao iti Dios hangka agdanagkapsat ko amin nga naisurat ti Biblia ket masapol matungpal kastamet ti karina nga inana agtoloy takapsat uray ado lapeda dati
dalan mo, O Dios. Di kararwak mauwaw kadagiti sa aong namnamaek iti Espiritu adatal naking kapya ito'y puso. Ti Espiritu mang tepiksano aliday ti puso saan makakita iti adayon no awan ka o Diyos. Agtuloyak agserbikin ka po agyamanak apo. Sikati namnama awan sa balino siksika Jesus iti biyak ko. Naminsan ti biyak adu sa lodsod saan kumangsong batan nge mamo kiti saon ibaon mo iti mangliwiwa at tuloyak agserbikin ka po agyamanak apo. Sikati namnama awan sa balino siksika Jesus iti biyak ko. Urayan niya sumangbay alapit sikati nagkari anak ko ayayaten daka. Agtuloyak agserbikin ka po agyamanak ako. Sikati namnama awan sa balino siksika Jesus iti biyak ko. Jesus iti biyak ko. Itisip ngeti lubong agbanog iti puso naliday ti dalan awan ti direksyon Nge magdamay sa alawagang mangidalan ti sao ti Dios agtalin na eri ti biyak Marid na tirigat ken buteng si kalata ti talget ko Dios sao ti Dios silaw iti dalan ko mangtebiyak ken namnamay ti puso
pigad ken suot ti biyak ket ti lubong umay disipnet kindanap ti sangket laeng ti pagtalgedat diak agbuteng diak agdanak taat daka kaniyak Agbiagak babae ni Tisam isurom ti dalanan nalinteg agdali ka Diyak agdua-dua nasika ti pudno ken biyak sao ti Dios silaw iti dalan ko mangted biyak ken namnamay ti puso Sa andak nga panawan madaydayaw ka sao ti Dios bilek kintalget ko iti tunggal aldaw itagay ko tanagan mo Sa ti Dios iti pusok agdaing kaako sao ti Dios silaw iti dalan ko mangtepiak ken namnamay ti puso Sa andak nga panawan agnanayon ka sa ti Dios dilek kintalget ko bilek kintalget ko Iti biag anak no iti rigat ken panagdua-dua iti puso adda ayat asaan pulos agbaliw ayat ti Dios agnanayon uray maysa a managbasol inayat naklatta apo agyamanak Jesus ayat ti Dios na indaklan sana agbaliw ken agpatinggan inayat na uray saan amay kari agyaman na apo ayat ti Dios agnanayon iti krus ti ayat mo gapu iti basol ko nagsakripisyo ka pinakawanak ken inawisnak tapno agbiaga ken ka awan ti
titibiyag ti inaldaw lulwa agtete diti kararag adu dagiti panubok adunting ngem saan ko nga panawan ti pamati kasla awan ti panagbiag analaka ti puso ket daduma agdanag ngem iti tunggal aldaw nga agbannog tisaw ti apo ti mangted namnama no agtalyawag iti adayo saan laeng ti lubong ti makita agdadakel nga ingkarin ti apo awan to rigat kindanag rigat iti biag ket aglabas laeng ngem ti karit ti Dios ket agnanayon oras-oras agtangadak iti langit kasadiay ti pudno a pagtengan awan ti luluwa awan ti sakit awan ti panag danak ken buteng ti kari ni Cristo ket saan nga agbaliw isu ti namnama iti biag ko no daduma akapsut ti bagik ngem ti espiritu ket agtured latta ti lubong ket aglabas amin isaum apo ket agtalinay kanyak sana maawis iti kinabak ng tilubong wenno iti dayag daytoy adaga taadda may saan na indak lan nakari nga insagana ti apo kadagiti anak na
Si kaleng ti pagtalgedak, no sumrek ti panubok iti biyak. Si kalata ti pagtalekak, awan sa baling nga kaya ti puso, no di ti agserbi ken kaapo. Ti biyak ko itet ko pinka, Apo Jesus, sika ti ari, ti puso ken kararua, maipaay ngamin ken ka, iti amin na aldaw ko. Sika ti idaydayaw ko, ti biyak ko itet ko pinka, agnanayon nga agserbi akin ka. No agsubli dagiti ladingin, sika ti mangliwliwa taniya. No agkurang ti piksa kental na, ti ayat mo ti mangkabile. Sa anak to agbuteng Apo, taat ka iti sibay ko. Uray anya ti mapasabak, agnanayon nga agtalekak. Ibiyag ko itet ko kinka, ti tunggal panagbiag ko, ti ayat mo saan nga agpaliw, ti parabur mo awan patinggada. Apo Jesus, awan sa baling sikalaeng ti pagayatan. Ti biyak ko itet ko kinka, itakening gana. Ako sika ti lawag ti dalan ko, no nasip ngeto'y lubong nga pagnaedak. Ti ayat mo ti mangpabileg iti pusok, ken ti parabur mo ti pagtalgedak. Uray no narigat ti panagbiag, saan ka
ka.